Dey break everywhere burst. No wan hear, make you hear. No wan hear, we go draw your ear, make you hear am. We hear Microsoft Word. Doings be like Elegushi, dey flow like river. Wizkid, wetin dey happen to you? You too dry for my liking o lately. You just lean, as in you dey lose weight. With your plenty money, you just dey lose weight. Why? Wetin happen? Wetin happen? You no dey chop well. If where you dey, you no dey chop well, come here. You understand? Come Niger Delta, come Warri. You understand? You chop better banga soup with ikpekpe. You understand? With plenty crayfish. You get the way they dress am well for you. Make you chop better food. You understand? Later, we all carry you go chop ogbo garri and roasted pig. You understand? Because the way you too lean, so e no dey alright with me. You understand? No be say you dey lose weight or you no even get weight before sef. You understand? Abeg, you understand? If you get stress, let us know. You understand? Abeg, you too lean. I no like am. If my guy, I will tell you.